Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kami di channel Sajadah Kiai. Kali ini kami akan membahas biografi Syekhina Kiai Haji Abdullah Fakih. Syekhina lahir dari pasangan bahagia Kiai Rafi'i dan Nyai Khodijah. Bersaudarakan tiga yaitu Abdullah Fakih, Khazin, dan Hamim. Namun, semenjak kecil, kepengasuhan berada di bawah Kiai Haji Abdul Hadi Zahid, pengasuh pondok pesantren langitan generasi keempat. Ini terjadi lantaran ayah beliau, Kiai Rafi'i, adik dari Kiai Haji Abdul Hadi, wafat saat Syekhina kecil, kurang lebih ketika berusia 7 atau 8 tahun. Ini sebagaimana yang dikatakan Kiai Haji Muhammad Fakih selaku putra Syekhina. Dan ibunya, yakni Nyai Khadijah diperistri oleh Kiai Haji Abdul Hadi Zahid. Semenjak itulah Kiai Haji Abdul Hadi yang mengarahkan kehidupan, mulai mondok hingga berkeluarga. Beliau sendiri dilahirkan pada tanggal 2 Mei 1932 Masehi. Ketiga bersaudara tersebut menjalani kehidupan kecil sebagaimana layaknya anak-anak. Bermain bersama penuh canda tawa dan tangis di satu kesempatan. Bedanya, mereka bertiga berada dalam suasana yang kental nilai-nilai religiwitas. Ini terjadi lantaran mereka berada dalam kepengasuhan Kiai yang alim, Kiai Haji Abdul Hadi Zahid. Waktu terus berjalan, lambat laun watak dan karakter ketiga bersaudara ini sudah mengalami perbedaan sedikit demi sedikit. Abdullah Fakih dan Hamim Muda senang bergelut dengan kitab-kitab keagamaan, sementara Khazin Muda suka bepergian. Bahkan, diriwayatkan beliau melancong dalam waktu yang lama dan sempat dicari-cari ayahandanya, Kiai Haji Abdul Hadi Zahid. Setelah ditemukan, ternyata beliau berada di luar Jawa dan sudah berkeluarga. Hingga kini, beliau berkeluarga dan menetap di Bandung. Tinggal Syekhina dan adik beliau, Hamim, yang masih asyik dengan pelajaran agama. Setelah belajar pada ayahanda, kini tiba saatnya Abdullah Fakih muda pergi mencari ilmu. Pindah dari satu tempat ke tempat yang lain guna mencari ilmu dan kalam hikmah. Jika kita melihat kealiman Syekhina dalam membaca kitab dan memberikan fatwa, mungkin kita akan berpikir bahwa beliau mondok dalam waktu yang lama. Ternyata itu tidaklah tepat, beliau hanya mondok selama empat tahun. Dalam sebuah kesempatan, beliau pernah bercerita, di Lasem mondok dua setengah tahun, di Senori enam bulan, setelah itu satu bulan pindah ke pesantren lain, total semuanya tidak lebih dari empat tahun. Meski hanya empat tahun, namun konsentrasi dan usahanya dalam memperoleh ilmu sangat luar biasa. Tidak hanya sebatas pada usaha Panca Indra dengan membaca dan mengamati pelajaran, namun beliau juga menggunakan dasar batin. Selama mondok, selalu berusaha mendekatkan diri kepada Allah. Dengan segala kekurangan dan keprihatinan, beliau menjalani masa-masa di medan ilmu. Beliau pernah bercerita dalam sebuah pengajian. Saya belajar di Lasem kurang lebih dua tahun setengah. Kebanyakan bekal teman-teman saat itu bisa dapat 24-40 kg beras, tapi bekal saya hanya dapat dibelikan 6 kg beras. Beliau juga sempat dauh. Saya tidak pernah meminta tambahan kiriman. Saya niati tirakat meski awalnya terpaksa. Makan ketela saja pernah. Sementara yang paling sering sehari makan nasi ketan satu lepek dan kopi satu cangkir. Bahkan pernah dalam bulan Ramadan tidak sahur dan buka, tapi cuma minum sebanyak-banyaknya. Kondisi prihatin ini diterima dengan ikhlas oleh Syaikhina karena ini termasuk pembelajaran kesederhanaan dalam mengarungi kehidupan. Cara ini juga diterapkan beliau dalam mendidik putra-putranya. Namun, dengan kondisi demikian, ilmu beliau bersinar menguasai berbagai disiplin ilmu keislaman di rosah islamiyah selama empat tahun syekhina muda telah mengambil ilmu dari para guru yang utama mereka pakar ilmu keislaman dan selalu istiqomah menjalankannya selama di lasem beliau belajar kepada beberapa kiai diantaranya kiai haji Baidowi, kiai haji Maksum, kiai haji fathur rahman kiai haji maftuhin kiai haji mansur dan Kiai Haji Mas Duki. Sementara di Bangilan, beliau belajar kepada para Kiai dan diantaranya adalah Kiai Haji Abu Fadol, kemudian beliau melanjutkan pengembaraan dengan bertabaruk ke pondok-pondok lain, diantaranya di pesantren Watu Congol yang diasuh oleh Kiai Haji Dalhar. Di pesantren ini pula pernah Mondo Abuya Dimyati, Pandeglang, Banten. Selama mondok di Lasem, Kiai Haji Maksum memiliki perhatian lebih kepada Abdullah Fakih Muda. Puncaknya, beliau dipinang menjadi menantu mendapat Nyai Hunainah, putri persusuan yakni Rodok sekaligus kemenakan Kiai Haji Maksum. Nasab Nyai Hunainah adalah binti Bishri bin Martosuro bin Sumijo yang merupakan saudara Warijo, menurunkan Kiai Haji Maimun Zubair. Semenjak kecil, Nyai Hunainah sudah difirasati oleh Kiai Haji Maksum berbeda dengan saudara yang lain. Hal ini sebagaimana yang dikatakan oleh Kiai Munir, saudara Nyai Hunainah. Mendapat lamaran sang Kiai, Abdullah Fakih muda tidak langsung bersedia. Beliau masih ragu menerima pinangan itu. Bahkan, di tengah-tengah suasana seperti ini, sempat pulang ke langitan. Sesampainya di rumah, beliau malah mendapat dawuh dari Kiai Haji Abdul Hadi Zahid. Ojo pilih-pilih tebu, manuto opo seng didawuh no kiaimu. Jangan pilih-pilih, ikutilah petunjuk kiaimu. Mendengar wejangan sang ayah, baru Syekh Rina Muda merasa mantap dan menerima pinangan. Pada awal-awal pernikahan kehidupan masih berat. Maklum, Beliau menikah masih berstatus sebagai santri dan tentu belum memiliki persediaan nafkah keluarga Namun kondisi ini dijalani dengan tabah dan sabar Baru setelah punya beberapa anak kondisinya baru mulai tertata Beliau sempat dawuh Sakwise akun dua anak mujab, uripku wes mulai ketoto sak durungnya masyakot. Beliau bersama Nyai Hunainah dikaruniai 12 putra putri yang kelak menjadi penerus perjuangan ayah ibundanya dalam menegakkan panji-panji Islam. Setelah kembali ke langitan, Syekh Rina Muda langsung ikut mengabdi ke pesantren. Saat itu, beliau dikenal dengan sebutan Gus Fakih. Beliau aktif mengajar dan mulai ikut menata keberadaan pondok. Dalam pengabdiannya, Beliau pernah menjadi lurah pondok dan banyak memberikan warna dalam pemikiran serta pengembangan pesantren. Begitu pula Syekhina di akhir hayatnya senang sekali membaca sholawat. Meski selain itu juga melanggengkan wirid lakot ja'akum. Bahkan, wasilah wirid lakot ja'akum selama 40 tahun itulah beliau bertemu dengan Rasulullah Alaihi Wasallam. Selasa, tanggal 28 Februari 2012 Masehi, seolah telah menerima pesan dari langit akan tiba waktunya menghadap. Syekhina berkunjung ke rumah putra-putra dan mengumpulkan sanak kerabat dengan memberi hadiah. Bagi orang-orang yang memahami dunia metafisik, itu namanya ziarah pamitan. Sehari kemudian, Rabu, 29 Februari 2012 Masehi, usai sholat maghrib, sekitar pukul 18.30 WIB, malaikat Israel datang menjemput. Keluarga tidak menyangka akan secepat itu, karena sehari sebelumnya beliau mengutarakan telah benar-benar sehat dan ingin segera berziarah kepada Rasulullah Muhammad SAW Alaihi Wasallam, sosok mulia yang pernah mendatangi beliau. Bumi berduka karena perginya ulama penuh karisma, meninggalkan jutaan umat. Kabar langsung tersebar melalui pesan antar mulut, SMS hingga pada dunia maya. Para ulama, umara dan masyarakat berbondong-bondong mengantarkan tokoh spiritual bangsa menuju peristirahatan terakhir. Selamat jalan Syekhina, selamat bertemu kekasihmu, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah kepergian Syekhina, mata rantai kepengasuhan pun diamanatkan kepada para putra beliau dan seluruh keluarga besar Pondok Pesantren Langitan dalam bingkai Majelis Masyaikh Pondok Pesantren Langitan Widang Tuban Jawa Timur. Demikian biografi singkat Syekhina Kiai Haji Abdullah Fakih Langitan. Semoga dapat menjadi suri tauladan bagi kita semua. Terima kasih telah menonton video kami. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel sajadah Kiai, serta bunyikan loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru kami. Dengan mensubscribe, berarti Anda mendukung channel kami serta membuat kami lebih semangat dan konsisten dalam membuat video-video terbaru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.